Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Женеваг дискусситӕ 62-ӕм раунды фӕстиуджыты тыххӕй йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы радзырдта Коцты Константин. Дургуыстгӕнӕн куыстуат «Импульс-А» йӕ рауадзгӕ продукци райдыдта экспортмӕ ӕрвитын. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд форум «Прокавказ», дзырд цыд журналистикӕйы актуалон фарстатыл. Женеваг дискусситы Хуссар Ирыстойнаг делегацийы сӕрдар Коцты Константин йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы радзырдта радон раунды цы фарстатыл дзырд цыд, уыдон тыххӕй. Боны фӕткмӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты паддзахадон арӕны демаркаци ӕмӕ делимитаци, тыхӕй ма спайда кӕныны тыххӕй бадзырд бафыссын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг Коцты Константин хатдзӕгтӕ сарӕзта Женеваг дискусситы 62-ӕм раундӕн. Боны фӕткы сӕйраг фарстытӕ уыдысты ӕдасдзинад ӕмӕ хӕрзаудӕн ӕххуысы проблемӕтӕ. Коцты Константины хъуыдымӕ гӕсгӕ, дискусситы хуыз ӕнтыстджын у, уымӕй ӕмӕ ӕххӕст кӕны ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны сӕйраг мисси. Оценка безопасности на местах была удовлетворительной. То есть на границе между Южной Осетией и Грузией, между Абхазией и Грузией в целом спокойно. Каких-то происшествий особо опасных, там, несущих какие-то угрозы, не отмечалось. В принципе, и грузинская сторона пыталась сделать все, чтобы избежать каких-либо инцидентов, осложнений на границе на протяжении нескольких месяцев. На эти же цели направлена деятельность европейских наблюдателей, которые присутствуют по ту сторону границы и фиксируют возможные нарушения. Ноджы ма иу фарст баст у паддзахадон арӕны демаркаци ӕмӕ делимитациимӕ. Паддзахадон арӕны хахх растӕй бӕрӕг кӕй нӕу, уый фӕстиуӕгӕн сӕвзӕры бирӕ проблемӕтӕ, банысан кодта Коцты Константин. Где нет четко зафиксированной линии прохождения границы, возникает почва для всевозможных инцидентов, недопонимания. Люди могут не знать, где точно находится линия границы, могут переходить через границу, даже этого не подозревая и не имея никаких нехороших умыслов. Это вызывает, конечно же, неприятные инциденты. Женеваг дискусситы радон раундӕн хатдзӕгтӕ саразгӕйӕ Коцты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕрвылхатт дӕр размӕ кӕны тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл бадзырд бафыссыны фарст. Мы считаем, что во главе угла должна быть выработка такой модели документа по полномасштабному урегулированию, включающему прежде всего обязывающие договоренности по неприменению силы. Вот к этому Грузия сейчас не готова. Такой документ, он готовился на протяжении долгого времени. Была встреча, на которой уже фактически согласовали такой документ, включая и грузинскую сторону. Но буквально через полчаса после взятого грузинской стороной тайм-аута было объявлено, что Грузия отказывается от подписания, от согласования этого документа. Хуссар Ирыстон та ногӕй раразмӕ кодта Тырсыгомы фарст. Цӕрджытӕн нӕй сӕ фыдӕлты уӕлмӕрдтӕ бабӕрӕг кӕныны ӕмӕ дзуӕрттӕм ссӕуыны фадат. И мы постоянно указываем на эту проблему, что, на то, что людям не разрешают посещение своих родных мест, не разрешают, не дают возможности побывать на могилах предков, у своих родовых святилищ. Люди лишены своей собственности. Этот вопрос, он стоял остро и в первой рабочей группе, которая занимается безопасностью, и во второй рабочей группе, которая занимается гуманитарным треком. Коцты Константин ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фембӕлды иудадзыгдӕр размӕгонд ӕрцӕуы, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕныны фӕдыл фарст. Ацы хъуыддаджы Гуырдзыстон йӕхи цӕсгомджынӕй нӕ равдисы ӕмӕ политикон нысаниуӕг радты ацы проблемӕйӕн. Женеваг дискусситы 63-ӕм раунд ауадзын фӕнд кӕнынц фидӕнмӕ мартъы мӕй, фӕлӕ дзырд цӕуы дискусситы ауадзыны фӕзуат аивыны фӕдыл. Чертхъоты Регина, Плиты Яна, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Дургуыстгӕнӕн куыстуат «Импульс-А» йӕ рауадзгӕ продукци райдыдта Уӕрӕсемӕ ласын, ныридӕгӕн уырдӕм цӕуынц заказтӕ. Куыстуаты рауадзгӕ ӕрмӕджытӕй пайда кӕнынц Цхинвалы ногарӕзт хиды реконструкцийы. Дургуыстгӕнӕн завод «Импульс-А» йӕ рауадзгӕ продукци уӕй кӕнын райдайдзӕн республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр. Бӕстыхӕйттӕ ӕддейӕ кӕмӕй фӕлындзынц, ахӕм плитӕты фыццаг фӕлтӕр ӕрвыст ӕрцыд Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ сӕ спайда кӕндзысты фонтаны арӕзтадӕн. Нами подготовлена продукция, которую мы отправим в Северную Осетию. У нас заключен договор с фирмой «Русколор», который заказал для облицовки фонтана и парка облицовочные камни, плиты мощения. Бынаты кӕй уӕй кӕнынц, уыцы продукцийӕ куыстуат фылдӕр кӕй уадзы, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уӕрӕсейаг арӕзтадон компанитимӕ бадзырдтӕ бафыссын. Ӕмӕ мах ныридӕгӕн дӕр агурӕм Уӕрӕсейы базарады нӕхи бынат, банысан кодта куыстуаты генералон директор Хъоцыты Эльбрус. Уӕрӕсейы хицӕн регионтӕй сӕм ныридӕгӕн дӕр ис заказтӕ. Заказы приходят с Российской Федерации, но так как пока все оборудование не поставлено, мы не можем пока выдавать столько объемов, чтобы обеспечить эти заказы. Уже привезли кислородную станцию для осуществления термообработки камня. Также в пути находятся станки для распиловки, чтобы увеличить объем производства. Бӕрзонд технологитӕ фадат дӕттынц хӕрзгъӕд продукци рауадзынӕн. Диабаз ӕмӕ дзӕнхъадуры егъау гӕртытӕ райсынц сӕ аив хуыз. Завод уадзы арӕзтадӕн брусчаткӕ, плитӕтӕ, мидӕггагон элементтӕ. Компанийы къухдариуӕгад фӕнд кӕны продукцийы бӕрц фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ ма ноджы ӕндӕр хуыз продукци дӕр уадзын. Дургуыстгӕнӕн завод куы скуыста, уӕд республикӕ райдыдта йӕхи хъогдзинӕдтӕ ӕмбӕрзын арӕзтадон ӕрмӕджыты хицӕн хуызтӕй. Бынаты рауадзгӕ брусчаткӕ, бордюртӕ ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ кӕмӕй фӕлындзынц, ахӕм ӕрмӕджытӕй ифтонг цӕуы 13 коммунары уынгыл зӕронд хиды арӕзтад дӕр. На сегодняшний день мы производим около 20 видов продукции. Да. Ну, плиты мощения, полноколотую брусчатку, колотопиленную брусчатку, облицовочные камни, термообработанные, полированные. Из материала, который здесь производят, мы уже отгрузили на облицовку старого моста. Брусчатка колотопиленная, бордюры и облицовка с внешней стороны моста. Импульс-А-йы генералон директор Хъоцыты Эльбрус куыд банысан кодта, афтӕмӕй завод исы заказтӕ хицӕн гоймӕгтӕй дӕр. Все хотят, местные жители хотят купить брусчатку термообработанную. Преимущество его в красоте, и когда его укладывают, эту плиту, то человек не скользит. Куыстуаты сӕ зӕрды ис ӕртынхуызон продукци уадзын. Заводы кусы дзӕвгар адӕм, рауадзгӕ продукцийы гуырахст куы фестырдӕр, уӕд та дзы фӕзындзӕн фылдӕр куысты бынӕттӕ. Ӕрдзон дурӕй арӕзт продукцимӕ бирӕтӕ кӕй цымыдис кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ хицауад фӕнд кӕны ацы куыстуаты рӕзтмӕ егъау хъусдард аздахын. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уагъд цӕуы рейдтӕ йӕ цардуагон ӕмӕ арӕзтадон бырон ӕмбӕлон бынаты чи нӕ калы, уыдон сбӕрӕг кӕныны тыххӕй. Ахӕм фӕткхалджытимӕ нырма уагъд фӕцӕуы профилактикон беседӕ. Дарддӕр сӕ ныхмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн административон суагъӕ ӕмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзӕн тӕрхондонмӕ. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады горӕтты ӕмӕ районты управлениты кусджытӕ рейдтӕ уадзынц арӕзтадон ӕмӕ цардуагон бырон кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты калыны ӕмӕ нӕ алыварс ӕрдз чи чъизи кӕны, уыцы адӕймӕгтӕ рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Цӕрджытӕм развӕлгъау барвыстой фыстӕджытӕ ӕмӕ сын ауагътой профилактикон беседӕтӕ дӕр. Уымӕй размӕ ӕмбӕлон хӕслӕвӕрд бакодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан дӕр. Фӕткхалӕн цаутӕ афоныл аиуварс кӕныны нысанӕн мадзӕлттӕ ист куы нӕ ӕрцӕуа, уӕд арӕзт ӕрцӕуы административон суагъӕ ӕмӕ ӕрвыст ӕрцӕуы тӕрхондонмӕ. Ӕмӕ аскъуыддзаг кӕныныл кусын райдайы мидхъуыддӕгты министрады Цхинвалы горӕты хайад. Инструкциятӕ участковитӕн алкӕмӕн дӕр хаст сты, то есть строительный мусортӕ, Простой мусорта, то есть машината неотведенный бынӕтты куы лӕмбайданч, шы тротуар хкӕнч пешеходтӕн, кӕмӕн мӕнӕ йӕ бон у камерӕ дӕр фенын кӕна, песоктӕ калдысты, мӕ тынг ӕвзӕрдзӕнч, нӕ горӕтӕн чъизиау нын кӕнынч афтӕмӕй. Фӕзӕгъсын байдам сӕм в десятидневный срок сайсой. В десятидневный срок сӕ куы найсын байдамч. Уӕддӕр саразын байдам соответствующий материал административного правонарушения, которые влекут за собой административный штраф. Куы бахъӕуы ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ уӕнгтыл ӕгӕр бирӕ куы вӕййынц ӕмӕ куы фӕхъыгдарынц куыд фистӕгӕй цӕуджыты, афтӕ автотранспорты дӕр, уӕд фадыгон милиционертӕ азилынц уынгтыл дӕр. Куы йӕ фенын байдам, уый дӕр уже правонарушение, хъуамӕ сразу реагировать кӕнӕм, сразу хъуамӕ бафӕзӕхсӕм сӕ, мӕ рӕстӕгыл айсӕм. Ирын ремонт чи кӕнын байда, мӕ фадат кӕмӕн вӕййын байда, мидӕмӕ сӕ байса, уӕдӕ бафӕзӕхсӕм сӕ, мидӕмӕ сӕмӕй байса. Вӕййын байда афтӕ сты, мидӕмӕ сӕг нӕ вӕййын байда, байсын йӕ стройматериалтӕн сӕмӕй хӕдзар сремонт кӕна, стӕр гыццыл уступокты ласӕн, фӕлӕ уый дӕр хъуамӕ в короткий срок баххӕст кӕна йӕ хабӕрттӕ. Республикӕйы районты фадыгон милиционертӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, быроны проблемӕ хъӕуты афтӕ карзӕй нӕ лӕууы. Ӕрчъизи кӕныны цаутӕ иууыл арӕхдӕр ӕрцӕуынц ӕрдзы хъӕбысмӕ цӕуыны рӕстӕджы. Уымӕй размӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр сӕрмагонд хъусдард аздӕхта ӕрдзы ӕдасдзинадмӕ ӕмӕ бахӕс кодта, цӕмӕй уагъд цӕуой рейдтӕ арӕзтадон ӕмӕ цардуагон бырон кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты калыны факттӕ ӕруромыны ӕмӕ фӕдхалджыты бӕрндзинадмӕ ӕркӕныны нысанӕн. Чертхъоты Регина, Гозӕттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Нырыккон журналистикӕйы ахсджиаг фарстытыл дзырд Дзӕуджыхъӕуы форум «Про Кавказы». Йӕ байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Форумы спикерты хсӕн уыдысты ахӕм зындгонд адӕймӕгтӕ куыд Михаил Пореченков ӕмӕ Александр Сладков. Ӕхсӕнадӕмон форум «Про Кавказы» фӕлгӕтты Цӕгат Ирыстоны сӕйраг горӕтмӕ журналисттӕ ӕрцыд канд Кавказӕй нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй дӕр. Дыууӕ боны дӕргъы форумы хайадисджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕзныг программӕ. Мадзал байгом кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уый банысан кодта нырыккон ӕхсӕнады медиайы нысаниуӕджы ахсджиагдзинад. Если мы вспомним медиасферу, которая была 3 года назад, 2 года назад, год назад и сейчас, такая трансформация произошла. Мы с вами 3 года назад, многие, в большинстве своем, не понимали, что против нас уже давно развязана информационная война, которую, к сожалению, на определенном этапе мы недооценили и проиграли, проигрывали. Она и сейчас идет, эта информационная война. война. Боевые действия идут не только на линии боевого соприкосновения, но и в медиасфере. Сергей Меняйло банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис форум фӕлтӕрддзинад ӕмӕ хъуыдытӕ ӕнтыстджынӕй ивыны фӕзуат кӕй суыдзӕн. Дзырд цӕудзӕн актуалон домӕнты ӕмӕ журналистикӕйы ӕнтыстыты фӕдыл. Мы патриоты своей страны. Мы любим свою великую Родину и, конечно, гордимся и любим свою малую Родину. Да. А историю сегодняшнюю пишут люди, и мы с вами в том числе. Так вот, при всем при том, да, если мы патриоты, да, мы должны понимать, да, что война сегодня идет против нас всех. За мозги наших людей. Форумы кадджын уазджыты хсӕн уыдысты ӕфсӕддон уацхӕссӕг Александр Сладков ӕмӕ актер Михаил Пореченков. Александр Сладков радзырдта вазыгджын уавӕрты куысты фӕдыл ӕмӕ сӕрмагонд хъусдард аздӕхта цауты фӕдыл раст ӕмӕ объективонӕй ӕрдзурын ахсджиаг кӕй у, уымӕ. Я же из семьи военного, и, памятуя о том, что Кавказ – это очень сильная территория, морально, нравственно, духовно, религиозно, даже физически. У вас дети меньше курят, меньше употребляют наркотики, чем в иных регионах России. Вы это знаете. Воспитание, семейные традиции, информирование, одушевление процессов. А кто там живет на Кавказе? Ведь не просто масса людей, которая делает много-много добрых дел и боевых дел, но и люди, люди, люди. Вот это основное. И очень приятно, что мы дружим не против кого-то здесь, сейчас, по-братски находясь в зале, а не ненависть основа тех движений, в которых мы участвуем. Мы выбираем наш путь, самый основной. Я желаю форуму самого главного – дать возможность пообщаться, обняться, переброситься парой фраз здесь, у нас, на Кавказской земле нашей родной. Михаил Пореченков ӕрдзырдта аивад ӕмӕ медиайы ӕмархайды темӕйы фӕдыл ӕмӕ йӕ коллегӕтӕм ӕрсидт аудиторимӕ ныхас кӕныны тыххӕй ног хуызтӕ агурынмӕ. Вопросы, которые решаются в медиапространстве, очень серьезные. Здесь много сложных вопросов, много сложных тем и очень опасных моментов. Вот этот форум, я думаю, что здесь состоится большая серьезная беседа, и какие-то вопросы будут решаться. Я представитель, наверное, той части медиапространства, которая говорит о создании такого творческого художественного контента, где тоже огромное количество опасных территорий. Потому что очень хотелось бы, чтобы новое поколение ориентировалось на тех героев, да, героев времени, которое время это и создает. И вот их нужно найти, об этом нужно говорить, потому что новое поколение должно понимать, какое будет будущее нашей страны. Форумы хайад райстой уӕрӕсейаг журналистикӕйы эксперттӕ, зындгонд блогертӕ, политологтӕ ӕмӕ пиар-специалисттӕ. Всем привет, меня зовут Александр Петров. Я сегодня буду рассказывать про искусственный интеллект. О нем, наверное, сейчас вообще из всех дыр. Но лично мое ожидание, чего мне хочется, максимально большое количество качественной информации дать. И самое главное, чтобы она была практикоприменимой. Потому что у меня лекция называется «Как превратить человека в редакцию». И я действительно считаю, что нейросети могут закрывать множество потребностей. Форумы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой ахсджиаг фарстыты фӕдыл онлайн-журналистикӕйы ӕмӕ интернеты дуджы мыхуырон дзыллон информацион фӕрӕзты райрӕзты фӕдыл. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Лена, информацион рауагъд Абон. Александр Добронравов ӕмӕ Тасойты Игоры сфӕлдыстады табугӕнджытӕн фадат уыдзӕн сӕ концертмӕ бакӕсынӕн. Уым ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты куыд сӕ зындгонд зарджытӕ, афтӕ ногты дӕр. Хъарм атмосферӕ, уарзон зарджытӕ ӕмӕ зынгӕ зарӕггӕнджытӕ. Паддзахадон драмон театры фенӕн уыдзӕн Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игорь ӕмӕ уӕрӕсейаг композитор, зарӕггӕнӕг ӕмӕ продюсер Александр Добронравовы концерт. Зындгонд артист сыххӕст кӕндзӕн ног альбомӕй зарджытӕ, кӕцытӕм бантыст сценӕмӕкӕсджыты уарзондзинад балхӕнын. Афтӕ ма йӕ сызгъӕрин хидтӕ «Розовые розы», «Потому что нельзя быть на свете красивой такой» ӕмӕ артисты ӕндӕр популярон зарджытӕ. Балы, красавицы, корнеты, юнкера, и вальсы Шуберта, и хруст французской булки, любовь, шампанское, закаты, переулки, как упоительны в России вечера. 18 ноября в здании Государственного драматического театра имени Коста Хетагурова. Начало концерта 18:30. Сейчас идет самая активная подготовка к тому, чтобы все прошло красиво для нашего зрителя, чтобы те люди, которые пришли на концерт, что получили истинное удовольствие. У нас это совместный концерт вместе с певцом и композитором. Он еще и является членом Союза композиторов Российской Федерации. Легендарный Александр Добронравов. Когда мы говорим Александр Добронравов, мы его вспоминаем. А когда мы говорим, как упоительны в России вечера, то сразу все становится на свои места. Концерты азӕлдзысты Тасойты Игоры репертуары хуыздӕр уацмыстӕ дӕр. Зарджытӕ уарзондзинадыл, хорздзинадыл, цардыл. Уыдзӕн дзы кафт ӕмӕ дзы сценӕмӕкӕсӕг исдзӕн ӕхцондзинад, банысан кодта Тасойы фырт. Мы всех приглашаем. Добро пожаловать. Будут принимать участие еще молодые исполнительницы, будет одна песня дуэтом. Так что я думаю, что концерт должен получиться хороший. Сюрпризтӕ, райдзаст хӕларадон уавӕр ӕмӕ мырзӕлынад, ӕппӕт уыдӕттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сценӕмӕкӕсджытӕм. Билеттӕ ныридӕгӕн балхӕнӕн ис паддзахадон драмон театры кассӕйы. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альзина, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕ цӕст. Знауыры районы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та иу. Дзауы районы бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та иу. Къуайсайы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та иу. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 10 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.